Hola, mi nombre es Diego y hoy te voy a hablar sobre auscultación cardíaca. Dale, comenzamos. La auscultación es un método del examen del corazón que sirve para el diagnóstico de afecciones vasculares. Como normas vamos a tener que tenemos que tener un ambiente tranquilo, con mucha luz y darle lo que es la comodidad al paciente. Como instrumento de auscultación vamos a tener lo que es el estetoscopio. Como parte del estetoscopio vamos a tener lo que son las olivas, el arco metálico, la tubuladora, el diafragma y la campana. Focos de ocultación. Como primer foco vamos a tener lo que es el foco aórtico, que se va a encontrar en lo que es en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal derecha. Como segundo foco vamos a tener el foco pulmonar, que se encuentra en el segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Como tercer foco vamos a tener el foco tricúspide, que se encuentra en el apéndice sifoides o sexto espacio intercostal, que va en relación con el ventrículo derecho. Como cuarto foco vamos a tener el foco mitral, que se encuentra en el quinto espacio intercostal, línea media clavicular izquierda. El foco accesorio se va a encontrar en el tercer espacio intercostal, línea paraesternal izquierda. Por debajo del foco pulmonar. Ahora ocultamos lo que es al paciente. El primer fluido cardíaco va a ser de un tono bajo y suave. Es dado por el cierre de la válvula auriculoventricular durante la sístole ventricular. El segundo fluido cardíaco va a ser de un tono agudo, dado por el cierre de las válvulas aórticas y pulmonares, dado en lo que es en la diástole ventricular. El tercer fluido cardíaco es de un tono bajo, se va a dar cuando las válvulas auriculoventriculares se llenan en la fase de llenado rápido. El cuarto fluido va a ser un tono atrial, dado por la contracción auricular y la distensión telediastólica.